Hola chicos, este es un nuevo video. Bueno, en realidad no es nuevo porque este es un canal nuevo, es mi primer canal de YouTube. Y bueno, por favor, me alegrarían mucho con un me gusta y suscribirse. Por favor, hoy jugaremos con Randoms. Y cuando haga un video de Minecraft, por favor no me critiquen. Porque es un mundo que ya jugué. Chicos, va a ser un canal, bueno, ya les dije que va a ser un canal de videos de Minecraft, Roblox, como ya les había dicho anteriormente, en el mundo de Minecraft que voy a hacer literalmente todos los videos de Minecraft. Bueno, vamos a jugar en ese mundo. Ya estoy bastante avanzado en ese mundo. Ya tengo unos cultivos y a veces haré unos videos con mi hermano. Van a ser algunos, no muchos, pero sí voy a hacer algunos. Casi se muere. ¿Ah? ¿Siguieron el mapa? Deja mi hijo Manuelito, deja Manuelito. Manuelito. Mira, esta Papuman 354 me robó a mi hijo. Me robó a Manuelito. No, Manuelito. Ella me las pagará. Sí, ella me las pagará. Porque nadie se puede atrever a robarme a Manuelito. Miren, tan rápido desbloqueamos esta parte. Miren, miren los cultistas. No está muerto. No puedo abrir el Un niño perdido ha sido rescatado. Los días ahora aumentarán. Siempre que veo una de estas, me acerco para verla, porque puede que ahí haya uno de los huevitos. Bueno, ahora que lo pienso, no les conté de la nueva actualización, y es que todavía no la han visto. Es de Pascua y tienes que agarrar muchos huevitos para comprarte la clase de Pascua que vale 30 huevitos. O sea, tienes que tener 30 huevitos. No, literalmente. No, sí, 30 huevitos. Bueno, ahora vamos a ver para qué me da con esto de carbón que traje a la fogata. No es mucho. Solamente ver mi piecito de conejo. Si voy a dar el Pentraver, bueno, el estafador Pentraver. Y le agarramos la chita buena. Por poquito que le agarro la lanza, pero ya la tenía. Por poquito la agarro. Bueno, voy a agarrar un poquito de comida para tener guardada. O si yo hice unos quesos que del día 1
se salen a explorar. No, mira, a veces me confundo y lo doy ahí sin querer. Bueno, a ver qué tiene este tronquito. No sé si ya lo había revisado. Creo que alguien lo revisó. Porque yo no lo revisé, porque si lo hubiera revisado habría abierto. Entonces, bueno, sí. La bestia. Alguien dejó un contenedor de combustible aquí. Creo que era que ya tenía el saco lleno. Un vendaje. Ya tengo 2 porque tengo la clase de médico. Es que hay comida regada por todos lados. Que no agarran la comida. Miren, carbón. Por ahí hay más carbón. ¡Guau! ¡Cuánto carbón! Y otra piel de lobo. Pero es que dejan muchas cosas útiles desperdiciadas ahí. What the fuck. A ver, esto se va a agarrar. Este huevo está anidando. A ver, esta estructura está bastante buena. Solamente que ese huevito no se puede agarrar. Qué mal. Oh, miren, aquí hay uno. Por aquí hay otro. Y este no. No, este es de los otros. Este es el básico. Construyeron una brújula. Una cama normal. Está bien. ¿Pero por qué? Bueno, ahorita lo voy a revivir. Esto lo pongo en un revólver tirado. Wow, pero estoy teniendo bastante suerte en esta partida. Porque no tengo tanta suerte así. Tengo bastante comida. Siempre es bueno llevar, aunque sea un filetito, un mocito, un casquito. No sé por qué rima, pero sí. Bueno, y para que sepan, tienen que hacer todo esto en orden. Yo apenas que tengo en este. Ahora tengo que conseguir este. Ahora tengo que conseguir este que lo vimos en la estructura que dije que estaba buena. Y después este. Bueno, le voy a dar el primero. Gracias. Con esto. Fue un placer hacer negocios contigo. A ver si ya dejó de anidar. A ver si ya terminó de anidar. A ver. No, sigue anidando. De aquí sacamos este huevito. Por aquí hay otro. Pero están cubriendo tus huevitos altos. Uy, aquí es donde te puede salir revólver. No sé. A ver qué salía a mí. No es revólver. Aunque está cerca. ¿Qué salió? Lo voy a matar conmigo.
No, muero, muero. No, ¿por qué todos mueren? ¿Por qué todos mueren? Voy a revivir. Ahí está, que está acá. Parece que está un poco cerca, no mucho. A ver cuántos quedamos. Quedamos 3 y yo soy. Bro, no, me dejaron solo. Bro, en serio. Me dejaron solo, crack. Por allá hay un huevito solo. Aunque ya me dejaron bastante chatarra aquí en el banco. ¿Qué construyo? O esto va a ser un cuando vengan los turistas, va a ser muy bien. Bueno, a ver, esta caja de munición. Ah, no, no tengo madera. Pero esto no tengo nada, totalmente nada. Te preguntas por qué le pude cortar ese árbol por un solo clic. Bueno, ¿será que alguien ya le dio? Caja de municiones. A ver, ¿de qué municiones? ¿De qué tipo? A ver qué es esto. Halloween Carnaval Flame. Solo puedes usar antes del día. Bueno. Algo malvado se acerca a tu fogata esta noche. Ya van a ver por qué hice esa trampa para otros. Oí que alguien se atrapó en la trampa que hice. ¿Quién fue? Porque solamente estoy yo. Nadie más. Ve. Bueno, me voy a ir para allá a rescatar al segundo niño. Bueno, a ver. Bueno, ya entré en... ¡Ay! Ya entré en zona de osos. Uy, combustible, contenedor de combustible. Ah, casi caigo en esa trampa, güey. No puede pasar. Que no pase. Hola, un rifle. ¡No! ¡A la bestia! Muere. ¡Ah! Casi muero. Me voy a poner un minuto. Sé que para ustedes no es necesario. Pero ustedes dirán, ay, no es necesario. Pero para mí es necesario porque a mí me golpean bastante seguido.
Tengo que, como luego alfa que me quedo y lo hará. Ok, voy a usar mi revólver. Ay, no, ya me. Un vendaje. Oh, otro vendaje por allá, güey. No. ¿Qué? Porque tengo hambre, güey. Como que tengo hambre, no voy a morir. Pero voy a morir de hambre. Una zanahoria. Bueno, eso no era exactamente lo que quería que pasara. No. Bueno, ahí la puedo ver. Voy a morir. Una zanahoria. Eso es lo que necesito para sobrevivir. Eso es lo único que necesitaba para sobrevivir. Aunque sea una zanahoria. Otra zanahoria. Bueno, oh, qué raro. Tan cerca de la fogata. Ay. Y recuerda cuánto se acercan a nuestros jueguitos. Ellos corren. Voy a matar a más conejos, a más lobos. Voy a tener más comida. Voy a morirme de hambre. Casi que hice un vendaje. Lo siento si no notaron que tengo un poco de lag. Pero cuando el video termina hasta que yo me muera. El video dura hasta que yo me muera. Tengo un poco de lag. Nada impresionante de mi teléfono en realidad. No lo siento. Espero simularme el permiso. Voy a apagar y prender.